Taste the Spirit of Fiji. Bogi tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, bogi toka ni nodaru veigadeyaki, bogi toka ni nodaru vakanananu balavu se na vanua cava meu na lai soso yaqona kina ena bogi vinaka nikua. Ena nikua ga ka qai daumaka kina vei kemuni wekani, ena mai tarai tale tiko kina na yaca i koya sa mai nona na qaqa ena vuku ni nodaru veisisivi ena nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Dua tale tu nodaru sere vou vakarautaki tale tu vei kedaru ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni sa dau rogorogoca tiko mai, a dau sarava tiko mai na sere vou oqo, matasere rogo tale ga ena noda vanua. Ia nikua, na mai sere voutaka tale, sa sere voutaki ena dua na gauna, na gauna sere voutaki ni Luia, se bera ni se tavoci kina na iyaloyalo ni talanoa ni sere qoka ena ivatavata ni YouTube. Ia nikua, da kalougata kina vakalevu ni sa tiko na kena iyaloyalo ka sa tavoci na nodratou sere vou na matasere qoka ena ivatavata ni YouTube, rawa ni na sarava live tale ga kina. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vei Bounty Rum, Taste of the Spirit of Fiji, ena vata kei na Paradise Beverages, ena nona veivautaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica oqo. E vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai. A vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na luve i Viti, kau ni dau vata voli qori mai vanua tani ena bogi vinaka nikua. Isa, vei kemuni kece sara na gole tu vakacakacaka, biuti mai na vuvale, sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni qaravi itavi mai Taikadua. Na vakabula tale ga vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai vale, so beka se ra plan tiko beka mera na soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Ia so, vei kemuni na veiwekani sa ra kick off makawa tu mai na yakavi. Ra sa ra qito tu beka ena vuku ni Singapore Sevens. Ia, sa tomani tiko na nodra gunu yaqona, sa ra lai yacova mai qoka na buto ni bogi. E sa ra qai dau vakadomobula tale ga kina. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena kena dau namaki tu na iyau koula vakarautaki na sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Kidavaki kemuni kece tale na veiwekani ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. So beka ra sarasara tiko beka mai vale, vata kei na vei kemuni na luveda. Vakabauta ni na mamarau toka qori, sa roro voleka toka mai na sereki. Vakabauta ni o ni marautaka tale toka ga na nomuni tokona tiko na nomuni dui koronivuli ena vuku ni Coca-Cola Games, e. Mataka e otioti tiko ni siga ni Coca-Cola Games, vakanuinui vinaka tiko vei ira kece sara na luveda ka ra vakaitavi tiko, e. Saimuri Dilela, bula vinaka. Na vakabula tiko vei Keleni Doma, bula vinaka mai Nadi. E, sa dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tale yani vei kemudou kece sara na matailalawa, a dou sema tiko mai na Camaki koro mai Viti, na vakabula tiko yani vei Nila, kei ratou kece sara na matavuvale, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tiko ena bogi vinaka nikua. Tinai Billy Jackson, cola vinaka, veinanumi ga na sere, na vuvale nei Rachel Jackson, e Vadravadra mai Ba, i Dole ga na o Dole, o Laio kei Papa kei Papa Vili. Veinanumi tiko yani qo rau na makubuna o Vili kei Kiti, isa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena bogi vinaka nikua Nons. Ciri Nakamica, yadra vinaka, loloma tiko yani qo ka mai Tamsworth, New South Wales. Dou bula vinaka na sema tiko mai Tamsworth mai New South Wales ena bogi vinaka nikua. Saumuri Dilila, nanumi ga na sere na vuvale na Ronai Tege mai na Vuniasi, mai Naitasiri. Bula maleka, vakanuinui vinaka tiko ena bogi vinaka nikua. Unaisi Leana, cola vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. Au na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na vakarorogo tiko mai ena loma ni veitaulili. Au ni veigoleyaki tiko ena vuku ni kena vakaleleci tiko na pasidia. E kauta yani vei kemuni o Bounty Rum. Taste the spirit of Fiji. Ni sa dina sara na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci ena iyau koula vakarautaki na sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica qo. E nomuni itokani Samu Digitaki. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na wekada kau ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au bula tiko yani vei Saumuri Dilila, dou bula vinaka, vata kei na vei Salesi Veisei Valu. Sema tiko mai Renmark mai na South Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula sia vei Ben, Penitamini Narube. Bula sia, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Na vakabula tale vei kemuni kece na veiviti, o ni vakarorogo tiko mai vanua tani, sarasara tiko mai vanua tani ena bogi vinaka nikua. Ena yasana e 14, ena veiyanuyanu, ena veikorokoro, na taudaku ni tauni. Na vakabula tale vei kemuni kece na dreva ni veitaulili. Kau ni sema tiko mai kemuni kece sara na kena pasidia. Bogi tu ni veiyanuyanu vei keda. Bogi tu ni nodaru veitosoyaki toka ena vuku ni soso yaqona. Vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veimatavaka kece sara ni soso yaqona. Ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na sema tiko mai vale. So beka vakayakavi tiko ena gauna oqo. Vaka tale kina vei kemuni kece sara na luveda. Au nuitaka ni na marautaka tiko na kena sa roro voleka toka mai na sereki. Vei Ru Dilagi, dou bula vinaka. Vakarorogo sara tiko mai Makoi ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kani na ka ga bogi tale ga nikua sa na mai tarai tale tiko kina na yaca i koya sa mai nona na qaqa. Ena vuku ni nodaru veisivisivi tiko mai. Mai na Moniti me yacova mai ni bogi nikua. Sa na mai tarai tiko na yaca i koya sa mai nona na qaqa. Ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty. Taste the Spirit of Fiji. Sa na tarai tiko na yaca i koya sa mai nona na qaqa. Vakabauta na vei 10 na kaloko. Sa na kaburaki tiko yani na yacana, e? Ia, na sini tauri kedaru tale vakabalavu, nanuma kevaka o ni taleitaka na live video qo, share-taka na kena levu na kena vinaka. Rawa ni na kalougata tale ga kina ena bogi sara ga nikua. Vei kemuni kani na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Sa sere voutaki oti ena dua na gauna, ena gauna ni newborn na sere vou. Ena gauna sere voutaki na se bera ni se tavoci na kena iyaloyalo ena ivatavata ni YouTube. Ia na gauna qo ka sa tiko na iyaloyalo ni talanoa ni sere vou qo ena ivatavata ni YouTube, kau nanuma meu na sere voutaka tale vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kani na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Veivueti ni Wai Namoli. Na yaca ni nodaru matasere ka nodaru, ka ratou sere voutaka tiko na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na matasere na Veivueti ni Wai Namoli. Na yaca ni sere vei kemuni na kani, Au Galili. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Au Galili, e? E vola na italanoa ni nodaru sere vou o Asivi Rosi Nacovorua. Ka ratou lagata na lewe ni matasere na Veivueti ni Wai Namoli, e? Na lewe ni matasere qo Asivi Rosi Nacovorua, o Moave Katirewa kei Tevita Momoka. Ka vakatale kina o Josivini, e? E katona na sere vou oqo ka o Andrew Saranuku ena volau ni katokatoni na Prosira. Ka biuta kina yaloyalo na Seesaw Production, e? Vei kemuni kani na talanoa ni sere vou oqo Au Galili, talanoa sara ga me baleta e dua na cauravou ni Naitasiri kei na dua na gone yalewa ni Nakorovou mai Rewa. Bula maleka vei kemudou na wekaqu mai Naitasiri. Vaka tale kina vei kemudou kece sara na noqu tau mai Nakorovou mai Rewa. Na italanoa ni sere qo rau a sota ga ena koro turaga levu ga qo i Suva. Kamikamica ni nodrau sota vei kemuni na wekada. Kamikamica ni nodrau sota yaco me sa lai bucini sara kina e dua na vuvale. Ena levu ni veika rau talanoataka sa yaco me lai dodomo kina gone yalewa. Vakavuna kina me sa lai bucini sara kina e dua na vuvale vou, e? Toso tiko na gauna ka sa rogo vosa tale ga o gone yalewa ena veika me baleti cauravou. Ena nona rogo vosa gona ya vei kemuni na veiwekani, e mani qai mai rawai gone yalewa kina, ka sa biubiu sara ga ka gole nodratou. Levu ni gauna, levu na gauna da dau tauyavu e dua na vuvale, a dau tu na keda meca, ra dau vosa muri toka, e, me baleta na noda vuvale. Ia na veika kece me rogoca na gone yalewa ni Nakorovou mai Rewa qo, vakavuna sara ga kina me biubiu me gole i nodratou. Biu tu mai na cauravou ni Naitasiri qo, mani gole lesu tale na gone yalewa ni Nakorovou qo mai Rewa i nodratou vale. Mositi cauravou na veika e mai sotava. Sa mai divo wale ga o cauravou me suka wale ga na gauna me rau lesuva tale vakadua na gauna e rau ka tekivu veidomoni voli kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, vo ga domodratou na Veivueti ni Wai Namoli ena talanoa ni sere Au Galili. Vei kemuni wekani, kevaka ni taleitaka na live video qo, share-taka na kena levu, na kena vinaka. Daru na sarava live tale ga na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Dau ni taka ni tale vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere veivueti ni Wainamoli. Ena yaca ni sere Au Galili, totoka voti na italanoa ni sere, vakaciri loloma tale ga na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada, nanuma kevaka o ni taleitaka na live video, sa share-taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga nikua ena dua na iloloma mai vei Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veivotayaka tiko ena noda vanua. Nanuma na taro tale ga ena biu yani ni oti sara ga na live qo. Sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece na wekani, vakanuinui vinaka tu yani vei Salesi Veiseivalu, vakabula tiko vei Timai Una, o Tina Isa, o Bi Colovina Riki, baci nanuma tale, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei Junior FJ Bulare, Salesi Veiseivalu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Watikini, vata kina vei Tevita. Tevita Soko i Vavalagi, Waidroka ga sema isa, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Solomone Turaga mai Muri, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Zion Shopping Center, katuvu tu qo dua na mata, saumi yaqona sa bula, mai na Tavua Town. Sa dina, vakanuinui vinaka tu yani Meli Raiova, vinaka vakalevu na sema tiko mai Kalare Bale. Sere me qai voti ga vei iratou na staff ni Namosa, o ratou soso yaqona tiko qoka i Varadoli. Vata tale kina vei Jesse Veivuke, sere me qai nanumi vei ira kece sara na gonevuli ni MGM Athletes era vakaitavi tiko ena qito, e. Vata tale kina vei Seru Luva, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Zion Shopping Center mai Tavua. Simi Bay Junior, bula vinaka Simi Junior, Koli kei Apenisa, sema sara tiko qo mai Griffith, mai New South Wales. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada. O ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, o yau nomuni itokani Samu Digitaki, me yacova tale na gauna ka tarava, maroroi tiko na bula, ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Ni sa moce.